Muy buenas a todos y bienvenidos a un nuevo vídeo del Andorrano. ¿Qué vamos a hacer hoy? Hoy vamos a hacer una cosa muy especial. Vamos a volar en helicóptero, pero antes de nada, dentro intro. El helicóptero con el que vamos a volar está ahí adentro. Es un B3, si no me equivoco, pero bueno, ahora todos estos datos los confirmaremos con ellos dentro. Vamos a ver cómo salen los helicópteros. Vamos a empezar con unas épicas. Dentro épicas. Arrancamos la turbina. Vale, es muy loco lo que estamos haciendo ahora. Ahora está haciendo pasadas el helicóptero que lo estoy grabando y ahora ese se quedará en el aire, nos recogerá otro helicóptero y lo que vamos a hacer es desde el otro helicóptero grabar a ese. Ahí lo tenéis posando por detrás. Bueno, es una pasada, ¿eh? Allí, si os fijáis, justo en la altura está el otro. Mira qué tal. Es una pasada la maniobrabilidad y lo que se puede hacer con el helicóptero. Ahí está el otro helicóptero. Ese es el que nos va a venir a recoger ahora. Y desde ese vamos a grabar al otro. Bueno, esto es una locura, no sé si me vais a escuchar, si no luego os pondré la voz en off, pero mirad qué pasada. Ahí los tres helicópteros, poder volar en los tres en luz día. Y ahora lo que vamos a hacer es subirnos en el rojo, en el colibrí, y vamos a grabar al resto. Ya veréis, espectacular.
Tenía muchas tomas grabadas, así explicándoos la experiencia, pero al final he decidido poneros la voz en off con unas tomas aquí para que lo podáis disfrutar como lo disfruté yo ese día, que es como un espectador más. Quizás en el canal cuando hago vídeos o cuando estoy volando me preocupo muchísimo más del hecho de pilotar y al final esto hace pues que no te lo tomes de la manera que yo me lo tomé este día o que no lo puedas disfrutar como yo lo disfruté. La verdad es que fue una experiencia increíble. Así que ahora con la voz en off aprovecho para daros algunos datos que seguramente os interesen y que yo me he podido documentar un poquito. No se lo pregunté a esta empresa por vergüenza, evidentemente, porque al final hablar del tema de dinero es poco sensible y al final pues ya que te invitan y te dejan compartir esta experiencia pues ya no lo haces. Pero tuve ocasión de llamar a una empresa que se dedica a esto en Cataluña y preguntar cuánto costaba el mantenimiento o la operación de un helicóptero tipo B3 y me dijeron pues que el coste oscila entre los 900.000 euros si tienes un centro autorizado de mantenimiento, es decir, si tú tienes un taller autorizado para hacerte tú mismo el mantenimiento. Ese es tu precio de coste. Si tú al final tienes tu helicóptero y te lo llevas a un centro de mantenimiento para que te lo hagan, estamos hablando que un helicóptero como el B3 cuesta unos 1.200 hora de coste, que es muchísimo dinero. También es verdad, hay que decir que el Bell 429, que es el helicóptero más grande que volamos ese día, cuesta muchísimo más. Sí que es cierto que al final pues para hacer vuelo en montaña necesitas helicópteros que tengan muchísima potencia y con un helicóptero pequeñito como podría ser con un Robinson 22 o un Robinson 44, que sería pues lo que yo podría llegar a volar si me interesase el tema de los helicópteros, pues evidentemente supongo que no podrías hacer vuelo en montaña y a estas alturas muchísimo menos, porque al final pensar que existe una cosa que se llama densidad de altitud y a más altura es más difícil volar con cualquier tipo de aeronave. Comentaros de la experiencia que una vez yo tuve ocasión de probar los mandos de un helicóptero con un instructor y lo consideré muchísimo más difícil que el avión. Quizás porque vengo del mundo del avión y no me lo tenéis que tener en cuenta ni tomarlo como referencia, y a un piloto que toda la vida haya llevado helicóptero le pasaría lo mismo, pero a mí me pareció que el helicóptero era como muchísimo más sensible, que era como muchísimo más difícil de pilotar que el avión, que al final el avión pues si tú lo dejas mantiene un rumbo y que tampoco tiene especial misterio aparte del aterrizaje, y el despegue una vez estás en el aire pues no tiene ninguna complicación, y sin embargo el helicóptero sí que parece bastante más complicado. Ya no os digo hacer rescate en montaña y todas estas cosas que hacen algunos con el helicóptero, incluso carga, porque yo creo que todo esto ya tiene que requerir incluso muchísima más experiencia, miles de horas y muchísimo más, sobre todo la parte de pericia. Comentaros también que me sorprendió mucho con las turbinas o con los helicópteros que la prevuelo es bastante más sencilla, o el hecho de arrancar el helicóptero es bastante más sencillo y bastante más rápido. Con nosotros, o al menos con los ultraligeros y los aviones de aviación general, los que funcionan a pistón, los motores a pistón, te tienes que esperar a que tengan la temperatura y al final es un poquito más rollo o un poquito más complicado y se alarga bastante más. Me sorprendió esta parte de los helicópteros. Luego, otra de las cosas que evidentemente me sorprendió, que puede parecer lógica pero no lo es la parte de la maniobrabilidad. Me pareció extremadamente maniobrable y que al final los helicópteros se pueden mantener estáticos en un punto. Esto también ayuda muchísimo, lo que significa pues que puedes evitar accidentes. Uno de los accidentes típicos con aviones es meterse en un valle en el que no tienes salida y acabar estrellado contra el valle o con la montaña. Esto al final, aunque parezca increíble, es muy típico por condiciones de nubes o por lo que sea, no tienes espacio para virar y acabas teniendo un accidente. Así que nada, ahora os dejo con el final del vídeo y ya me ponéis en los comentarios a ver qué os parece. Bueno, espero que hayan quedado cosas grabadas, que me hayáis escuchado el audio. Si no, pues os lo habré puesto en off, tampoco pasa nada. Pero la verdad es que vaya experiencia más increíble, 3 helicópteros en un día. Y hasta aquí el vídeo de hoy, espero que os haya encantado, que lo hayáis podido disfrutar exactamente igual que lo he disfrutado yo. La verdad es que ha sido una experiencia increíble, estoy extremadamente agradecido a esta empresa que hayamos tenido la oportunidad de poder hacer todo esto en el día de hoy. Poderse subir en 3 helicópteros diferentes y 3 helicópteros de altísima gama, que al final pues me ha resultado una experiencia increíble y espero que vosotros también os lo hayáis pasado muy bien. Hay que reconocer que no son las mismas tomas que puedas hacer desde una avioneta, que es muy diferente y que es una experiencia que la verdad es que ha valido la pena hasta el infinito. Y lo que os digo siempre, si estáis viendo este vídeo por primera vez, recordar suscribiros, activar las notificaciones y sobre todo seguirme en Instagram, aquí en El Andorrano.